Davida chuan temple thianglim pakhat na le panina se tur chu tharau metin alu molok ani ti he ti hilim a photang hian kan hrathei ti hilim nun gimel sam somnga pathumna la hroi tu tan rimoi tumchi makhlat ne na sakchi Davida puwa maskil mi asok swalta nom tak mai chu na riluin pathian reng omlo atia chiat na thana khalo taka khusain thil swalta nom tak anti thina tuma thil tha ti reng anomlo pathian in wana tangin mishing fa te yaron en chuka mi fing hria thiam na nei chunga pathian zong reng anomem o ti hraturin an nung tol thewa bolo takin alo khosata veka tuma thil tha ti reng anomlo pakhat te ma anomlo thil swal te tu ta chuan anua an chunga lo thleng tur hria na reng reng anelo emni chang ana yangin ama mi te anei thina pathian la anlam nga heklo hlauna tu reng reng omlo na chon hlau emin anoma beituma eptu ani huai senta chu pathianin atidarta pathianin ani chu anar to awangin itimol pho dalomani I sel ho chandam na chu chiona tang lo chok te sela o pathian chu anami te chu tun ma anom dan anga tura a hroi ke le huna chumi huna chuan ia ko fo anom to anga Israel ho anlim to ang